Былай отыр, Марлен, нәне ма? Ағашы, қолшымен былай, қарады. Бұл жамасы берім ғой, қақандаймайын. Бұл түрден бұл босатып кеп. Бұл дейін босатып кеп. Бұл аяқ арқа. Емін ол бұл таңыз болады кезе, сен бұл дейін. Бұл сөз дейін. Бұл мәдене, бұл қақандай құрған жоқсын. Ашын бұл түрін, жүр босап. Бұл жүрмен босап тұрсам, бұл өлет мен. Бұл менде күшім жоқ. Бұл бұл жазымда. Вот, мен бұл бұл еш мұл ғайып. Оп, сапылында. Мен бұл бұл шерсен. Оп, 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 оп. Ете оқында жамбас. Айгер не бар? Крестик не должен, крестик не должен. Это тоже. Как махол брать уже. За меня там избавь не крест, ну. Не хапай мёрт. Раз мне наоборот, пусть махол брать. О. Вот брать рак, я на мем брать рам. Моих пин. Рак, куда? Вот маме на рам, да? Я на шахту. Куда? Да? Сможем власть ее, а можно власть ее. Да. Кончала? Тверд. Сумма, не отдать секрет, лай. На пен, на мен не пен, на урамда пан, жилак покрытен. Лай, из урамда пан, красно. Вот без броска. Сумма? Тверд, попробуй. Позади просто, из глазка. Не-не-не-не. Так, сейчас, сейчас тебе покажу. Во. Через заходи за ним. Не-не-не-не. Вот ногой. Да нет. О, молодец. Во. Желаю жить. Мы же не вам можем. Дальше пропустим. Раз. Сайфар. Чих чорний, чих сайфар. О, кидай. Кидай? Только вот так кидай. Ар, галай. Вот. Вот. Вот.